الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعليه نتوكل، نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga bangsa mi a kipagadatan, sii tano imanto matatago sa giyangkaya 10 a pekori, 10 gawii a mori sa giyangkaya bolan a Ramadan. Aya maana ini na miyaipos a giyangkoto a labi on 20 gawii. Sa aya bo a malalambar rktano ron na giyangkaya mabibilang a manga gawii, di ka 10 gawii na magodas rktano a giyangkaya bolan a Ramadan. So opama ko ba tano dn aya pemimikira, na kailangan a pkhatakp tano a giyangkoto a panagontaman tano sa giyangkaya bolan a Ramadan. Kagiya olan-olan aya a kaipos na khada so manga gawii niyan na sambi a giyangkoto a manga pd a olan-olan. Na katawan tano manga pagari a pnotoln rktano manga ulama a giyangkoto a kala i kipantag a giyangkaya bolan a Ramadan. Bo labaw ron so manga kagagawii ron ka tig o manga ulama a matatago on a giyangkoto a Lailatul Qadr, isa a kagagawii a oontongn a sadn sa mapagamal on a giyangkoto a manosiya, na tomo a di giyangkoto a mapagamal iyan sa giyangkoto a alfa shahr, 1000 a olan-olan, initong o manga ulama na sobra giyangkoto a 80 ragon, manga pagari a. Aya maana giyangkaya di tano di kapamagosay na manga pangoyat aya sii ko manga ginawa tano. Pangoyatan tano a manga ginawa tano. Aya andamanaya na di tano di makanggalbk sa manga galbk a manga pipiya, di tano di pakandkln a giyangkoto a manga galbk a manga pipiya. Kagiya so manosiya na bida-bida a giyangkoto a di ran di kapakanggalbk sa mapiya. Di tano san makaplagilagid. Adn a khatoon ka a manosiya a aya kapasangan iyan a kanggalbk sa mapiya na kapanad ka. Mala i tamok, isuportan iyan a giyangkoto a tamok iyan. Adn pman a taw a aya kapasangan iyan na kabatiya sa Qur'an. Giyangkaya Ramadan na khatoon ka a manga taw a miyakapipira makatamat. Sabap sa giyangkoto a kapasang iran i kabatiya sa Qur'an. Adn pman a manga taw a aya kapasangan iyan na kandoa, kapamangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a manga taw a aya kapasangan iyan na kapanambayang ko manga kagagawii. Kagiya di san di makambidabida a giyangkoto a manosiya, ogaid na pagalindn anan a mapiya a manga galbk, manga pagari ami. Pagalindn anan a manga galbk a kailangan, mapiya a galbk a kailangan a giyangkoto a kamimintina tano ron. Bo labaw sa giyangkaya 10 a mori sa giyangkaya bolan a Ramadan. Manga pagari a, so kon so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na skaniyan i psowaan tano, skaniyan i pgiringan tano sa giyangkoto a kanggalbk sa mapiya. Basta a pkhaaloy a giyangkaya panagontaman ko agama, basta a pkhaaloy a giyangkaya kanggalbka ko agama na aya pgilayn tano na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagiya isa skaniyan dn a miyanagontaman, miyanabnar sa giyangkoto a di kanggalbka sii ko mapiya. Aya mambo a katharo iyan na igira a tig iyan a miyakaoma a giyangkaya bolan a Ramadan, na tig iyan a, "Ya baghil khairi aqbil wa ya baghish sharri aqsir." Aya maana oto manga pagari a, na tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hay taw a pkhababaya sa kanggalbk sa mapiya, na panabnar ka sa giyangkaya bolan a Ramadan. Adn a manga taw a miyapasapasang nago mala i babaya ko kanggalbk a mapiya, na inoyatan pn o Nabi tano a Muhammad a nggalbk ka sabap sa giyangkoto a kala i balas a mapmbagian a giyangkoto a taw. O sadka ka na mala i balas. Matiya ka sa Qur'an na mala i balas. Ogopan ka so miskin na mala i balas. Tharo ka sa mapiya na mala i balas. Manambayang ka na mala i balas. Langon na panakpan a giyangkaya galbk saya. Giya bo a giraw ka subhanallah, antaa ka alhamdulillah, antaa ka Allahu Akbar, odi na la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, na makalalabi sa paman na pipira ngibo a di giyangkoto a kaptharoa ngka on sii ko manga gawii, manga olan-olan a kna ba Ramadan. Na giya i manga pagari i kapangoyati tano saya. A tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya baghi sharri aqsir." Hay mabababaya a nggalbk sa marata, na gnki ngka. Stop. Gnk ka daan nggalbk sa marata. Gnk ka tharo sa marata. Gnk ka mangilaylay sa marata. Gnk ka makin'g sa marata. Gnk ka sosokat sa haram. Aya tayoda ngka na giyangkoto a galbk a o nggalbka ngka na prilaan ka on o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya bolan a Ramadan. Ay, pangangakol a poon sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyangkaya ummat iyan. Hay pagari ko a da rka pn a giyangkoto a panagontaman, nago babaya sii ko agama, na pangangakol a poon sii ko Nabi tano a Muhammad, hay taw a mababaya nggalbk sa marata, gnki ngka sa giyangkaya bolan a Ramadan ka olan-olan aya a sasalaan. Olan-olan aya a dapat na giyangkoto a manga taw na pkamaradikaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko apoy ko naraka jahannam. Olan-olan aya a di pamangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala ko limo iyan. Pangni ka on pagari a. Pangnian ka sii ko Allah giyangkoto a mala a limo niyan, kagiya so Allah na rk iyan a giyangkoto a paman na da a pithamanan iyan a kala a limo. Olan-olan aya a maghfirah, pangnin ka sii ko Allah, ya Allah, rilai ako ngka. Mataan a manga pagari a. A tig o manga ulama, odi na tig o Nabi tano a Muhammad a logid na giyangkoto a taw, bankrupt a giyangkoto a taw a riyaot iyan so bolan a Ramadan na oriyan iyan na miyakaipos so bolan a Ramadan na da skaniyan dn karilai ko bolan a Ramadan. Antaa anan a manga pagari a. Khapakay a pd anan sii ko manga moriyataw tano a giyangkaya da dn di karilaan sii ko bolan a Ramadan. Khapakay a giyangkaya katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pd anan sii ko manga pagari tano. Pd anan sii ko pamilya tano. Si babo ka, si bapa ka, na pd sa giyangkoto a paman na di prilaan sii ko bolan a Ramadan. Na giya i kapanagontaman tano. Manga tonganay tano, antaa ka di tano manga bolayoka tano. Na kailangan dn a giyangkoto a matharo tano kiran a giyangkoto a mapiya. Manga pagari a. Giyangkaya bolan a Ramadan na somiyagad sii rktano aya ka aya dn a pangangawid iyan na giyangkoto a limo rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Olan-olan aya manga pagari a. A tig o manga ulama, o di ka saya karilai na anda pn i masa a prilaan ka on o Allah subhanahu wa ta'ala. Pagari a, pagari akn. Na pakalmkan ka a giyangkoto a poso ka. O di ka pnambayang na panambayang ka pagari a. O di ka ptarawi na tarawi ka pagari a. Opama ko bobokla ka sa giyangkoto a kapanambayang ko manga kagagawii ka tahajjud, ay sambayang ka on aki pagari a. Opama ko matgas so poso ka na, insha Allah na makalmk. Pangnian ka sii ko Allah giyangkoto a toroan iyan. Giboan a manga taw a pmakamaradikaan o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko apoy ko naraka jahannam. A tig o, miyaaloy sa giyangkoto a hadith a giyangkoto a pmakamaradika ko apoy ko naraka jahannam, awjabat lahumun nar. Na mapapatot kiran man a giyangkoto a apoy ko naraka jahannam, ogaid na sabap sa giyangkoto a kiyasagad a giyangkaya bolan a Ramadan, na kiyarilaan siran ko manga dosa iran. Na pagari a panabnaran tano i mapd tano sa giyangkaya manga taw. Pmakamaradika, pmakalibri sa giyangkoto a apoy ko naraka jahannam. Ya Allah, pda kami ngka on, rk so manga pamilya mi, rk so manga loks ami, rakhs o manga tonganay ami, so kadndn o manga Muslim na pangnin tano sii ko Allah a palaya dn mamakamaradika, makalibri sa giyangkoto a apoy ko naraka Jahannam. Na manga pangoyat aya, manga pagari. Giyangkoto ba so Nabi tano a Muhammad i pgilayan tano sa giyangkaya panagontaman sa giyangkaya bolan a Ramadan. Ipangoyat tano aya sii ko manga ginawa tano. Aya miyapanotol na so kon so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igira a 10 gawii a lamba odi na mori sa giyangkaya bolan a Ramadan, lagid a giyangkaya paman na masa tano. Na di skaniyan di managontaman. Nago plngan skaniyan sa panagontaman, na giyangkoto a panamar iyan a panagontaman na di niyan oto pagosarn sii ko miyaona a 20 gawii sii ko bolan a Ramadan. Na manoto, espesyal aya manga pagari. Tatandoon aya o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a giyangkaya 10 gawii a lamba ko bolan a Ramadan, a di on di managontaman, manabnar matiya sa Qur'an, di ron di manabnar manambayang, mangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a manga simba, khababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya paman na bolan a Ramadan, na di tano ron khaonaan so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na skaniyan i pagiringan tano, sowan tano sa giyangkaya galbk a mapiya. Na ino kon mambo di ta makapanabnar tano? Ino kon opama na giyangkaya sasapolo gawii? Na kataya opama na ika-22 sa giyangkaya Ramadan, aya maana na o makatarotop tano na walo bo a lamboon, na o di tano makatarotop na pito a lamboon. Manga pagariya. Pagoda sa giyangkaya bolan a Ramadan na antonaa i miyanggalbk tano? Antonaa i simba a miyanggalbk tano a opama na o makaoma tano sa alongan a maori na mala i balas? Manga pagari akn sii ko agama Islam. Pito a lamboon, antaa ka walo gawii a lamboon, manabnar tano. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di manabnar sa giyangkaya manga kagagawii. Aya miyaaloy sii ko kapnotol o Aisha radhiyallahu anha, igira kon a somiyold a giyangkaya 10 gawii a lamba kori sa giyangkaya bolan a Ramadan, shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na palotn iyan a giyangkoto a, tig iran a, antonaa ini, ilotn iyan a giyangkoto a tampi iyan. Na pimaana anan o manga ulama na giyangkoto a opama na awatn iyan so manga karoma niyan. Di mag-i'tikaf so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aya di niyan di nggalbkn na giyangkoto a miyaaloy sa giyangkaya hadith a wa ahya laylahu, na giyangkoto a manga kagagawii na oyagn o Nabi tano a Muhammad na di skaniyan di manambayang. Allahu Akbar. Di manambayang so manga Nabi tano a Muhammad sa giyangkoto a manga kagagawii. Aya totolan on na tig o manga karoma niyan, odi na tig o manga ulama, miyaaloy sa hadith a giyangkoto a intiro o kagagawii, intiro o kagagawii, manga pagariya, na di on di manambayang so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adn pn a miyaaloy a hadith a tig iran a so Nabi tano a Muhammad na igira a somiyold a giyangkaya ika-25, ika-25 ko bolan a Ramadan, na tig o manga, sa giyangkoto a hadith a miyaaloy a da dn a itorog sa giyangkoto a mata o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sktano na di tano pkagaga. Mawatan na di tano kapkagaga. Kataya opama na di makaparangan so tarawih ago so tahajjud. Na igira a opama na miyanagontaman tano na mataan a rika di tano ktgr a giyangkoto a torog. Na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig o manga ulama, lam yadhuq ghamman, lam yadhuq ghamdan. Na di dn torog na giyangkoto a mbala a mata o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kataya giyangkaya opama na di tano ron di kanggalbka na giyangkoto ba a di khagaga. Robas a tanto a giyangkoto a opama na pkhakowa on a giyangkoto a kadaklan o manga Muslim. Manga pagariya, isa pn a miyaaloy a hadith na so kon so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igira a miyakasold a giyangkaya bolan a Ramadan na qama wa nama, igira a giyangkoto a paganay a 10 a gawii na go giyangkoto a ikadowa a 10 gawii. Maana giyangkaya 20 gawii ko bolan a Ramadan a miipos, so Nabi tano a Muhammad na di niyan di pakasoogn so kapakatorog na go so kapanambayang. Aya maana na pphakatorog na pmbowat na di manambayang. Na pphakatorog pman. Giyanan i paman na olaola o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ogaid a tig o manga ulama na igira a aya bo a lambo on a giyangkaya 10 gawii a pkori, na da dn a paman na itorog sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a paman na osar niyan oto sa kapanambayang. Na giya manga pagariya, paman na di kano pmboklbokl. Ka piyagolowanan tano man o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyangkaya simba, sa giyangkaya manga kagagawii sa giyangkaya bolan a Ramadan. Na ino tano pn oto piyagolowani o Nabi tano a Muhammad? Ino pn oto mapnotol a galbk oto o Nabi tano a Muhammad na ipngoyat iyan oto sa giyangkaya ummat iyan na manambayang tano, manambayang tano sa giyangkaya manga kagagawii sa giyangkaya bolan a Ramadan. Khababayaan tano a mapd tano so Nabi tano a Muhammad sa giyangkoto a kapakasold tano sa sorga, na kababayaan tano a giyangkoto a galbk, na go galbkn tano, na go promasayan tano a giyangkoto a galbk a pinggalbk o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manga pagariya, giyangkoto ba paman na pnotoln o manga ulama a so Nabi tano a Muhammad na oyagn iyan a giyangkoto a kagagawii, na pd roo pn a giyangkoto a ayqadha ahlahu, na pamokaon iyan a giyangkoto a pamilya niyan. Sa dn sa adn a pamilya niyan. Sa dn sa adn a pamilya niyan. Na giya i so masa a pmagogopa tano. Gawii aya a paman na ikalimo ka so wata aka, so pagari ngka, so loks ka, giyangkoto a paman na masipg ka a manga taw, tonganay ngka a lolot ka. Pamilya ngka, na paman na pokawn siran. An iran sabota na an matago sii ko manga pamikiran iran a giyangkoto a kala i arga a giyangkaya manga kagagawii a so sabaad na pgilangan iran. So sabaad na psgd a giyangkaya manga kagagawii na di ran di, aya di ran di manggalbk na go pkhapasad a galbk na giyangkoto a da a ba niyan dn a kipantag. Waki o loks ka. Na opama ko giyangkaya manga kagagawii na di ngka masogo so wata aka sii ko kanggalbk sa mapiya na ay, mongetn ka on aki. Mongetn ka on. Pakisabioti ngka on a giyangkaya manga kagagawii na kailangan di ini kailang a oras. Sabap sa giyangkoto a kala iyan i arga. Sabap sa giyangkoto a kala iyan i kipantag. Sii saya giyangkoto a paman na maghfirah, rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Na go khapakay a giyangkoto a manga doa a pnganin saya o manga taw. Na paman na makowa niyan a giyangkoto a kamapiyaan iyan ko doniya na aya mala na giyangkoto a kamapiyaan iyan sa alongan a maori. Manga pagari. Opama ko aya tatayod o wata aka, pamilya ngka, sa giyangkaya paman na pkori a manga kagagawii sa giyangkaya bolan a Ramadan, na di pnggalbk sa manga pipiya kagiya mataman dn silpon, ay, bongetn ka on aki. Kowa ngka on a giyangkoto a silpon iyan. Miyakadakdakl sii ko manga moriyataw tano a di ran sasabotn a giyangkaya kala i arga a giyangkaya bolan a Ramadan. Imbonget tano kiran aki manga pagari a kadowaan iyan siran. Ska i sosogoon o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a paman na pagaon a giyangkoto a paman na pamilya sii ko apoy ko naraka jahannam. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Na amay ka ba tano dn a paman na mata makailay na tangila makaneg sii ko manga pamilya tano a rarmbangn tano siran pman ari, sisii siran sii ko manga sold a manga walay tano, di tano kiran mipangndao na go pikisabotan a giyangkaya kala i arga a giyangkaya bolan a Ramadan. Miyalapis a giyangkoto a paman na kambabawata. So mambo so manga wata. So manga ari ami. Bolan a Ramadan imanto. Kna ba ini lagid a giyangkoto a manga pd a manga olan-olan. Na paman na panabnar ini, paman na di kano di makanggalbk sa manga pipiya. Sabotn tano a giyangkaya paman na masa a mala ini arga, kna ba ini kalilid a manga kagagawii. Manga kangodaan kano, skano i paman na pagilayan sa giyangkoto a paman na kapakapiya o agama tano a Islam sii ko pangaori a masa. Na dapat man a skano i di magoloan a manga kangodaan a manga ari ami. Skano i pkailay sii ko manga masgit. Igira adn a pnggalbkan a di pamagogopaan sa masgit na dapat na skano i pkailay ron. Miyakapiyapiya giyangkoto a so manga kalombayan na siran i mababaloy a di tomanor sa giyangkoto a paman na masgit. Siran i mababaloy a di makapagimam, di makambilal, nago tomatanor sii ko manga taw sa giyangkoto a masgit. Miyapiyapiya man oto. Ay dapat a kaopama ko so manga darpa, manga masgit na di on kailay a giyangkoto a manga kalombayan. Makapnabnar tano man ari, manga pagari ami. Miyakadakdakl imanto a manga moriyataw a paman na pkhapantag siran a kapatay a di ran dn katawan a giyangkoto a la ilaha illallah. Giyanan i di tharoon o manga ulama. Pira imanto a tig iyan i manga wata, moriyataw o manga Muslim, yamutun, na pkhapantag siran a kapatay a di ran dn sasabotn a giyangkoto a la ilaha illallah. Tapangini iyo man sii ko manga wata iyo. Pkhagaga sambayang na pakisabotn ka on so la ilaha illallah. O khagaga niyan na isabot iyan so la ilaha illallah. So manga wata iyo na ilay niyo ko no matao siran sambayang. Pakatindgan iyo siran na tig a wata ko lay sambayang ka. Ino katawan iyan a giyangkoto a pmatiyaan. Khabatiya iyan so Fatiha. Adn a paman so manga wata tano na katawan iran so Fatiha. Miyaitoito ini a kapamagito. Katawan iran a manga di so Fatiha. Adn a milalangag iran a manga di sii ko manga pd a manga sura sii ko Qur'an. O sambayang siran na khabatiya iran. Katawan iran a giyangkoto a mbatiyaan sa giyangkoto a iroroko iran, isosojod iran giyangkoto a katahiyat. Manga pagari a. Masa ini a paman na kailangan a paman na magks tano so manga pamilya tano. Nago matharo tano kiran a giyangkoto a paman na kapiya o agama nago mipamangdo tano kiran a giyangkoto a manga sogoan rktano o agama tano a Islam. Pira-pira i paman na walay. Anda dn a giyangkoto a manga wata a piyangababaligan na da dn a kapamowasa. Pira-pira i paman na wata a igira a initindg a giyangkoto a tarawih na sii sa giyangkoto a lalan. Di mikibagistoriya sii ko paman na manga dayoy a manga ginawa ini. Aya maana dapat na giyangkoto a wata ka na sii matatago sa masgit. Na da a ba roo pkasogo inonta ska loks. Da a ba on pkasogo. Di kisogo na giyangkoto a pd a taw ka khapakay a paman na ba siran dn makambodo, ogaid na o ska loks i sogoon na khapakay a paratiyayaan ka niyan. Na mamagogopa tano manga pagari a sa giyangkaya bolan a Ramadan. Na giyangkoto ba so kon so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kana yuqidhu ahlahu fil ashril awakhir min Ramadan wa kulla saghirin wa kabirin yutiqu as-salah. Aya maana ini manga pagari a giyangkaya pnotol o Tabarani a piyanotol o Ali a so kon so Nabi tano a Muhammad na pokawn iyan so pamilya niyan sa giyangkaya mori a 10 a malalamba sa giyangkaya bolan a Ramadan. So manga pamilya niyan na tig o Ali a paman na maroni, na man maroni antaa ka paman na mala a taw a paman na khagaga niyan a giyangkoto a kapakasambayang iyan. Na giyanan a manga pagari a. Giyangkai galbkn tano a giyangkaya paman na miyaona on so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Galbk a miyaona on so Nabi tano a Muhammad, inipangndo niyan sii rktano a pokawn so pamilya. So karoma na pokawn, so manga wata na pokawn, so pamilya ngka na pokawn. Kagiya paman na itindg a giyangkoto a sambayang o mitindg ka pagari a, na galbk oto a pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala, na malo ka kon pamagitong. Opama ko giyangkoto a kagagawii a initindg ka on a giyangkoto a sambayang a rakhs o pamilya ngka na giyoto so kagagawii a Lailatul Qadr. Ay taman iyan a mapiya. Ay taman a kamapiyaan. A paman na miyapiyagolowan ka on a giyangkoto a pamilya ngka, initindg iyo a giyangkoto a kagagawii a tomiyoron a giyangkoto a Lailatul Qadr. Miyakowa niyo manga pagari a giyangkoto a miyaaloy sa hadith nago miyaaloy sa Qur'an a so mapnggalbk on a giyangkoto a taw na tomo a di giyangkoto a sanggibo olan-olan a mapnggalbk iyan. Managontaman tano manga pagari a. Na giyangkoto a babaya tano sii ko manga ginawa tano, na giyoto di babaya tano sii ko manga pamilya tano. Aya miyapanotol sa hadith Na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yatruku Fatimata wa Aliyan laylan, na igira kagagawii na mamisita, na go songowan o Nabi tano a Muhammad a giyangkoto a walay o Ali ago so Fatima na totokn iyan a giyangkoto a walay iran. Na man. So Fatima ago so Ali na mimbabawata siran, pamilya. Miyakabangon siran sa walay. Na kagiya pamilya oto o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamilya niyan ka wata iyan so Fatima. Na tngd iyan minsan so Ali. Na igira kagagawii na totokn iyan siran. Kagagawii imanto sambayang tano. Na o ba bo gii khapadalm sii ko manga ama. Apiya pn na miyakabangon sa walay so manga wata iyan. Na imanto na giyangkaya cellphone na sisii ko manga paman na manga lima ta. Tawagi ngka. Ilo, miyakanaw kano. Ramadan, kagagawii, 10 gawii a lamboon. Panahajjud kano. Sambayang kano ko manga kagagawii. Opama ko kawawatanan so wata ka. Na opama ko masisiringan ka na so angka giyangkoto a psoan o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a totokn iyan so Fatima ago so Ali sa giyangkoto a manga kagagawii. Na aya kon a paman na di niyan kiran di tharoon igira miyakasmbag siran, miyakaliyo, miyakanaw so Fatima ago so Ali. Na tig iyan a, "Ala taqumani fatusalliyani?" Ba kano a tig o Nabi tano a Muhammad di pkambowat, odi na ino kano di pmbowat ka an kano makasambayang. An kano mapd sa giyangkaya pnambayang sa giyangkaya manga kagagawii. Na pd pn a miyaaloy na paman na wa kana yuqidhu Aisha bil layl. Na so kon so Nabi tano a Muhammad na giyangkoto a manga kagagawii na so karoma niyan na so Aisha a pkhababayaan iyan a karoma niyan na phokawn iyan. Igira man oto a paman na miyaipos nago miyapasad a giyangkoto a di katahajjud o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya lagid iyan pn anan a totol na so Ali, so Umar ibn al-Khattab. A so kon so Umar na miyaaloy sa giyangkoto a Muwatta a skaniyan na kana yusalli minal layli ma sha Allah, di manambayang so Umar sii ko manga kagagawii sa giyangkoto a aya maana niyan na manga sambayang, odi na paman na kabaya iyan a psambayangan iyan. Na igira a miyaoma a giyangkoto a looka gawii, odi na paman na kiyaramigan miyalooka gawii, ayqadha ahlahu, na pokawn iyan so pamilya na di niyan kiran di tharoon a as-salah, as-salah. Hay pamilya ko, na sambayang tano. Hay pamilya ko, tinegn iyo a giyangkoto a sambayang. Na pmbatiya niyan kiran a giyangkoto a katharo o Allah, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha." Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sogoon ka sii ko pamilya ngka a giyangkoto a sambayang. Manga pagari ami, di tano pkatas na giyangkaya paman na di tano di kapaglib. Importante na adn a pkosay tano a manga pangoyat sa giyangkaya paman na malalamba a 10 gawii sa giyangkaya bolan a Ramadan, na aya dn a paman na mala a pnggalbkn tano saya na giyangkoto a kapanambayang ko manga kagagawii. Na giyangkoto ba a paman na pakalawladn tano aya sii ko paman na pamilya tano. Sambayang kano, na rakhs niyo ron so manga karoma niyo, rakhs niyo ron so manga moriyataw niyo, so kapamilya na kailangan na pagalindn paman na di makapanambayang, kabaya akn a salam akn skano langon a paman na manga bangsa akn a di mantay sa giyangkaya masa. Ogaid na ba dn mapiya na rangkom akn skano a salam. Pangni ko sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, mambagian iyo palaya langolangon a giyangkoto a maana o salam a kalilintad, kapipiya a ginawa. Na pangnin tano sii ko Allah a tarimaan iyan sa giyangkaya bolan a Ramadan so manga powasa tano, so manga sambayang tano, so manga sambayang tano a sunnah, so kabatiya sa Qur'an, so manga roko, manga sujud, aya mala na so doa tano na tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala, pamakamaradikaan tano niyan langon sii ko apoy ko naraka jahannam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.